Selâm aleyküm, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri ve sizler içün azırlağan mahsus yayınımızda Ukraina Tış işleri naziriniñ birinci muavini Emine hanım Cepparnı selâmlamaqtan memnünmiz. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm, Gülsüm. Emine hanım, eñ baştan bu zor şaraitlerde yayınımızğa qoşulğanıñız ve teklifimizni red etmegeniñiz içün teşekkürlerimizni bildiremiz. Sağ oluñız. Menim içün er er daim bu memnüniyet, büyük bir memnüniyet, tabiy ki. Bugün biz Ukraina Tış işleri nazirliginiñ binasında bulunamız ve şübesiz birinci sualim, bu şaraitlerde faaliyetleriñizniñ neden ibaret ve nasıl şartlarda çalışqanıñızdan olacaq, tarif etiñiz lütfen. Aslında pek çoq deñişmedi. Tek bir şey deñişti ki, çalışmalarımız daa çoq oldı. Kerçekten, sabahtan gecege qadar, belki bu binada degil, amma çalışamız. Bilesiz, kovid bizni azırladı ve pek müsbet bir tarafından azırlıqlar tesir etti. Çünki, meselâ, savaş, cenk başlağan zamanda, tabiy ki, biz bu binada oturmadıq, distantsion şekilde çalıştıq ve iç bir saniyege bile İş toqtalmadı. Bu bir müsbet şey. Şimdi ise biz daimiy şekilde burdamız, mında, bu binada oturamız. Tabiiy, sirena açılsa, tüşemiz. Yani muayyen bir yer bar bizde, e, saqlanamız. Ebet, ebet. Meselâ, musafirler olğan zamanda birlikte ketemiz anda. Yani birinci qatta ve ya da Alt qatlarda bu körüşmeler keçiremiz. Çünki soñki vaqıtları ukrain halqı artıq o qadar alıştı ki, bu sirenlerniñ çalğanına, atta biraz pervasız qala dep aytmağa mümkün. Yoq, pervasız qalmaymız, çünki bizde bu şaraitler pek yüksek seviyede diqqat çekile, çünki bu, yani bezopasnost, eger insan buna qol tutmasa ve baş urmasa, demek ki, insanlarımıznı tehlike altına qoyamız. Şimdi men bellesem, bizde diplomatlar bunı pek yahşı añlaylar ve diqqat bereler. Şahsen siziñ içün 24 şubat sabası yüz bergen adiseler beklenilmez edimi ya da bundan evel artıq bazı bir bilgilerge saip ediñiz? Epimiz bazı bilgilerde bazı bilgiler ala edik, tabiiy. Menim içün şahsnen, çünki men bilesem, Qırımdan çıqqandan zaman Rusiye ne olğanını iç bir illüziyada bulunmadım. Menim içün bu añlaşılğan bir mesele edi. Amma tek başqa bir sual, nasıl şekilde bu savaş, bu cenk başlanması ve ne zaman başlanması, bu sual edi. Yani, şahsen men emin edim ki, ekinci bir faza başlanacaq, daa sert bir savaş olacağını bir şübem yoq edi içimde. Amma aynen böyle kütleviy şekilde olacağını tüşüne ediñizmi? Yoq, o qadar tüşünmedim. Yani, bu kütleviy em o qadar varvarskaya şekilde olğanını iç bir zaman tüşünmedim. Yani, adiy insanlarnıñ öldürmesini, Buça, Irpin adiselerini körgenden soñ, Bu, men bellesem, tek biz degil, amma bütün dünya beklemegen bir seviyede Rusiyeniñ aqiqiy yüzün köstergen olaylar edi, adiseler edi. Ukraina Tış işleri naziri Dmitriy Kuleba keçenleri bergen intervyüsında aytqanına köre, Amerika Birleşken Devletleri Jozef Baydennen körüşkeni vaqıt endi onıñ, demek, etrafında olğan insanlar yüz berecek adiseler ile bağlı bildirgen ediler ve atta Jozef Bayden Kulebağa balalarınıñ çıqarılması kerek olğanı aqqında aytqan edi. Şübesiz, siz de Tış işleri naziriniñ birinci muavini olaraq bir çoq diplomatlarnen, siyasetçilernen, tış işleri siyasetçilerinen muzakereler alıp barasıñız. Bu kibi, demek, cümleler sizge şahsen qurulğan edimi, sizge aytqan edilermi bizim ittifaqdaşlarımız bunıñ olacağını? Evel yoq, ondan soñ e, bir aftan, bir aftadan yaqın maña, yani bir dost insan, o başqa bir memleketiniñ dış işler naziri telefon açtı ve yani menden soradı, seniñ yani şaraitleriñ, qalğan şaraitleriñ nasıl, seniñ içün bu tehlikeli, saña mutlaqa kendi Ve özün, yani, baqmağa kerek. Ondan soñ men bazı insanlarnen laf etip, yani, bazı areketler. ilâve areketler yapmağa zorunda qaldım. Amma, yani, er şey yahşı oldı. Men, meselâ, birinci kün savaş başlağandan, yani 24 şubat ayında, men saat sekiz buçuqta artıq bu binada edim. Çünki benim nazirim Nyü-Yorktan qaytqandan zaman daa kelmedi mında ve tabiy ki, bir liderlik almağa kerek edi. Er kes büyük bir sualnen davranğan edi, işke kelgen edi, ne yapmağa, qayda çapmağa. Yani bizde tabiy ki, bazı instruktsiyalar bar edi. Biz eki saat ayrı bir odada oturıp planlaştırma işler keçirdik. Ondan soñ, yani men bu saniyeni pek yahşı hatırlayım, men bir qave ile, yani menim ofisimde, kabinetimde balaban pencereler, bir pencereniñ qarşısında qave filcan ile turam ve birinci artıq bombalar, füzeler keldi. Bu GURMO binasını patlattılar. Öyle bir şok oldım, eki saniye. Ondan soñ taqıma da, yani stafere, taqıma dedim, tez-tez ketemiz, saqlanamız. Anda bir qaç saat keçirip, artıq endi bizge bazı instruktsiyalar keldi, yani insanlarnı darqatmağa, yani mında bu binada qalmağa mümkün degil ve mümkün olmağan mesajlar kelmeye başladı. Tabiy, biz öyle bir qarar aldıq ki, er kes evge kete, evden çalışmağa başladıq. Soñ yavaş-yavaş bazı yani evakuatsiya imkânları açıldı. Ayrı bir ştab edi. Bilesiz, meselâ, akimiyetini, yani bazı nazirler mında qalğan edi, bazı nazirler batı tarafına kettiler. Men de onlarnıñ arasında edim. Bir qaç, yani afta, yani bir buçuq ay anda qalıp, soñ tek Kiyevge qayttıq, yeniden bu binada çalışmağa başladıq. Bu, tabiiy, bu, bu hatıralarda pek, yani, parlaq mümkün demek, alâ travma, alâ, yani bu duyğusal bir hassas mesele, çünki, meselâ, men işdaşlarımnen qonuşqanda er kes soray, ya sen, tamam, professional şekilde bu bir, amma sen insan olaraq bu cenkni nasıl yaşadıñ, işte bu, bu ikâyelerni aytam. Qorqu bar edimi? Yoq, qorqu yoq edi. Bu, aslında, men er daim bu qorqunı kendimde bulmaq çalıştım, amma olamadı, çünki em 2014 senede Qırım adiseleri olğanda men de tam ortasında edim. Bilesiz, bizde jurnalist olaraq men bütün Qırımın adaladım. Bu Britaniyadan kelgen taqım ile bütün Qırımın gezdim o zamanlar. İç bir qorqu yoq edi. Şimdi de aynı qorqu yoq edi. Tek meselâ, menim içün eñ zor duyğu qorqu degil, yani Añlaşılmağan, yani bu kelecegimiz ne olğanını, ne olacağını, bu memlekette ne olacağını, bu işte, bu zor ola. Çünki, meselâ, nasıl kelecegini qurmağa, bala-çağa içün, aile içün, mına bu, bu sanki topraq ayaq tübünde yoq olğanın zor kele. Amma, yani, tabiy, menim içün tek bir Cevap buna, çalışmağa, o, sublimatsiya kibi sen çalışasıñ, sen bu suallerniñ, eger de yani vaqtıñ çoq olsa, bu suallerge cevap qıdırmağa çalışsañ, tırışsañ, tek özüni üzülme bir parça-parça yapasıñ, amma o biraz tonus şekiline kiresiñ, çalışasıñ, maqsat qoyasıñ ki, tamam, iç kimse bilmey bu memleketiniñ, Ukraina devletiniñ kelecegi ne olğanı, em de böyle sual Başqa bir sual qoymalımız, biz ne yapamız, sen, meselâ, er bir insan ne yapa bu memleketniñ kelecegini müsbet, parlaq ve dülber olsun diye? Men hatırlayım, 24 şubat sabası Kiyevde şiddetli ve çoq ciddiy trafik mevcut edi. Aqiqaten de bir noqtadan diger noqtağa barmaq içün saatlerni masraf etmege mecbur qala edi insanlar. Siz artıq sekiz buçuqta mında olğanıñıznı aytıp keçtiñiz, doğrumı añlayım, bundan evel artıq bu kibi faaliyetler, nasıl şekilde davranacağıñız, olsun tahliye, mındaki instruktiv faaliyetler etrafında artıq bir añlaşmalar em nazirnen, em de diger hadimleriñiznen bar edi? Tabiy, biz bir qaç afta evel bu instruktsiyalarnı ögrenmege başladıq. Eger cenk başlasa bile, Bu instruktsiyalarnı çalıştırmaq içün er kes, yani bunı bilmesini şart edi. Ne zaman, nasıl şekilde bu başlanmasını iç kimse bilmey edi, tabiiy, amma bu instruktsiyalarnı mutlaqa bilmege, ögrenmege er kes içün. şart edi. Şimdi çoqusaları dey ki, daa oktâbr ayından başlap Ukrainanıñ ittifaqdaşları atta kün ve saatine qadar özüniñ istihbarat malümatlarına esaslanaraq Putinniñ Ukrainağa cenk ilân etecegine dair haberlerni yayınlay ve açıq bir şekilde ayta ediler. Aynı zamanda Ukraina yetkilileri, yöneticileri, siyasetçileri, Cumhurbaşqanından başlap Mudafaa nazirine qadar Ukraina sıñırlarında episi yahşı olğanını ve 101 asker çoq fazla telüke yaratmağanını ayta ediler. Siz bu, demek, kognitiv böyle dissonansnı nasıl añlatasıñız? Men bu kognitiv dissonansnı añlatmağa iç çalışmacam, çünki, meselâ, men böyle şeyler eşitmedim. Yani ki, özüm maña böyle mesajlar, tam siz degeniñiz kibi saat bile, kün bile, tam malümatnı men iç bir zaman almağan edim. Tabiy ki, bu avada edi, er kes bunı qonuşa edi. Cumhurbaşqandan, yani adiy insanlarğa qadar bu qonuşula edi. Onıñ içün, tabiy, meselâ, biz azırlanğan edik, em de er kes içün, yani bu da büyük bir sual degil edi, amma kimse bilmezdi nasıl şekilde bu olacağını. Onıñ içün biz böyle bir qarar aldıq, biz nazirnen qonuşqanda, tabiy ki, biz iç kimse tam bilmez, amma mutlaqa, yani küçük azırlanmaqlar yapmağa mümkün. Biz bunı, meselâ, instruktsiyalar üzerinde çalıştıq ve bunı çalıştırdıq birden, meselâ, savaş başlanğanda birden çalıştırdıq. Yani biz, belki 100% degil, amma felsefe olaraq azır edik. Amma siz bundan evel Ukraina informatsion siyaseti nazirliginde faaliyet kösterdiñiz ve men bu sualni sizge professional kişi olaraq berem, sizce halqnı azırlamaq kerek edimi, yani başqa bizim ittifaqdaşlarımıznıñ sözlerine esaslanaraq, e, ola bile dep? Tabiiy, bir taraftan, belki doğru bir mantıqnen siz bu sualni qoyasız, ekinci taraftan, er bir akimiyet içün onıñ, yani büyük bir pencere kibi köresiz, tek küçücik pencere degil, yani büyük bir pencere kibi, yani çünki anda iqtisadiyat meseleleri de bar. Meselâ, siz bunı mesaj olaraq, yani baqıñ, sizge mesaj ketireler, belki savaş başlanacaq, diye. %100 degil. %100 degil, yani böyle malümat bar, amma iç kimse emin olmasını mümkün degil böyle işlerde, eminlik mümkün degil, yani kimse emin ola bilmez. Başlanacaqmı, başlanmacaqmı, ne zaman başlanacaq, nasıl saatte başlanacaq, nasıl şekilde başlanacaq. Öyle bir mesaj ketireler, yani büyük ihtimalla diye. Siz, meselâ, akimiyet temsilcisiñiz. Siz içün bazı mesüliyetler bar. Bu, bu ülkeniñ, bu devletiniñ, onıñ sistemasını, görev sistemasını, ekonomik sistemasını, siyasiy sistemasını tutmaq içün, yani bir şekilde tutmaq bir görev bar sizde. Siz qarar alğanda nasıl bir qarar alacaqsız? Tabiy ki, er bir risklerni baqıp, er bir İhtimalların baqıp, men bellesem, bu hassas meselede ve qonuda eminlik ola bilmezdi. Onıñ içün, meselâ, böyle mesajlar devlet aytsaydı, mına, yarın cenk başlasa, başlaycaq, amma bunı, yani mümkün degil edi söylemege, çünki kimse kerçekten bilmezdi. Amma, meselâ, böyle bir mesajlar kelse edi, memleket darqalacaq edi. Men, bu menim, yani men eminim ki, öyle olar edi. Onıñ içün bu öyle bir kompromiss diye ayta bilemiz. Yani bir taraftan bu avada edi, er kes, biz artıq sekiz yıldan çoq savaştamız. Yani Rossiya nasıl bir memleket olğanını, men bellesem, endi insanlar añlamaqtadırlar. Em de başqa taraftan, bu, meselâ, Batı ülkelerden bazı mesajlar kele edi, bu artıq publik edi, yani iç kimse içün sır degil edi, böyle mesajlar olğanını diye. Amma eminlik, yani garantiya kimse bermedi, bu yarın başlanacaq, amma mına böyle bir saatte başlanacaq, añlaysız? Onıñ içün men bellesem, Böyle bir zor alda er bir akimiyet böyle bir adiseler başlağanda tura edi. Nasıl bir seçim yapmağa, nasıl mesajlar bermege, bu mesajnı berse nasıl riskke tüşemiz, çünki meselâ, siz bilesiz, savaş yarın başlağanını iç kimse söylese edi. Bu birden bütün devlet sistemasını yoq eter edi. Onıñ içün men bellesem, şimdige köre biz alâ savaşnı devam etemiz. Köresiz, bazı yeñilişler de bar. Meselâ, cumhurbaşqanını, başbaqanını baqışı tam ve sert ve çoq açıq. Topraq bütünligi, egemenligini mutlaqa tutacamız, Qırımın bile qadar qaytaracamız. Bu esas, mencesine. Sizince, Cumhurbaşqanı Zelenskıy ki siz onen körüşesiz, laf etesiz, çoqmı deñişti insan olaraq areketleri? Ritorikası. O kerçek bir cumhurbaşqan oldı, kerçek bir lider oldı mencesine. Tabiy ki, bazı körüşmelerde, toplaşuvlarda körüşemiz ve, meselâ, Qırım platforma azırlıqlarda aftada bir kere körüşe edik, bazı qonularnı qonuşa edik. Yani, çetten baqsañ, biraz sertçe oldı, amma men neni er zaman begene edim, insaflıq. Bu insaflıq alâ yüreginde, alâ insan olaraq çoq açıq ve, men bellesem, yani pek vetanperver oldı, yani ve kerçek bir lider oldı. Bu şahsen men, menim tüşüncelerim. Keçmiş vaqıtta aytasıñız, oldı dep. Yoq, yoq, yani öyle bir dinamika. O, em de savaştan evel ve şimdi insan olaraq qaldı, yani insaflıq qaldı. Bu müsbet menim içün. Belki daa biraz sert oldı, belki, tabiy, şimdi o qadar basqı altında yaşay. Men bilem ki, o, birinci aylar tek bir qaç saat gecede yuqlay edi. Yani bir saat, bir buçuq saat kün, kündüz, bir saat, bir buçuq saat gece. Böyle şaraitte insan yaşağanda, em de aylarca böyle şaraitte yaşağanda, onıñ içün, yani bütün mesüliyet onıñ omuzında, yani onıñ başınıñ üstünde. Bu devlet yaşacaqmı, insanlar yani yaşacaqlarmı, biz yani ülke olaraq qalacaqmızmı, yaşacaqmızmı, tabiiy ki, bu büyük bir basqı, er bir insanğa tesir etken bir basqı. Amma men bellesem, o bu insan, insaflıq çizgini öldürmesini, bu büyük bir yani küç, insaniy bir küç. Aqiqaten demi Bizim ğarbiy ittifaqdaşlarımız Ukrayinanıñ bu qadar uzun bir müddet devamında qaramanca savaşacaq ve özüniñ egemenligi içün bu şekilde şiddetli bir şekilde duşmanğa qarşılıq kösterecegine inanmay ediler. Aqiqat. Kerçekten, 100% bunı er kes qabul ete. Çünki evelki bir plan, yani bilesiz, Rusiye böyle bir planların qafasında tuta edi ki, üç kün, bir afta içinde Kiyevin kontrol altına almaq, nezaret altına almaq ve yani kendi işlerini, kendi siyasetini burada kerçekleşmek böyle planlarda edi. Amma biz Yani askerler olaraq, insanlar olaraq, volontörı olaraq, diplomatlar olaraq, siyasetçiler olaraq, insanlar olaraq, memleket olaraq, siz doğru dediñiz ki, bu şiddetine, bu zorbalıqlarını, yani pek cesur şekilde keçemiz. Ve alâ savaş, savaş devam ete. Şimdi er kes başqa bir sual da buluna. Ne qadar çoq, ne qadar çoq siz bu büklenmez, büklenmez şekilde savaşacaqsız, ne qadar çoq da tutulacaqsız. Amma başqa bir taraftan biz başqa ülkelerge böyle bir mesajda bulunamız, baqıñız, 2014 senede büyük bir hata edi. Biz Ukraina ülke olaraq ve siz dünya olaraq balaban bir hata yaptıq. Çünki Putinniñ yapqan işleri iç bir yani mesüliyetsiz qaldı. İç kimse, yani alâ dünya. Oyun oynamağa devam etti. Alâ dünya liderleri Putinnen nasıl bir tilde laf etmege, nasıl onı qulağına bir de bir malümat qoymağa, yani basqı çalışma, basqı devam etmege çalışa ediler, amma alâ, yani kerçek baqsaq, öyle bir kerçek adımlar yapılmadı ve Putin bunı pek yumşaq şekilde, yani sanki açıq bir qapı kibi kördi, yani başqa zorbalıqlar yapmaq içün, ekinci bir faza yapmaq içün. Ve biz bunı aytamız, baqıñız, bu şimdi bu dersini ögrenmesek, bu cenk mında Ukrainada bitmese, emin oluñız ki, başqa bir cenk başlanacaq ve siziñ insanlar ölecek. Siziñ topraqlarıñızda bu cenk olacaq. Men bellesem, bunı, bu mesajnı eşittirmek bizim büyükelçilerimiz bütün dünyada pek başarılı şekilde çalıştılar. Çünki kerçekten şimdi o qadar çoq ülkeler añlaylar ki, ve bizge bu askeriy yardım, bilesiz, iqtisadiy yardım, siyasiy yardım, basqı devam etile. Bu, meselâ, men Dohada edim, savaştan soñ, bir aydan soñ bir Katar diplomatik forumına davet etildim, anda pek çoq körüşmeler edi ve men Suriyadaki oppozitsiya liderinen körüştim. O dedi ki, baqıñız, biz duacımız, sizge verilen yardım bizge iç bir zaman berilmedi, Olar, yani, deyler, şimdi pek biz yeñmesini çoq isterler, çünki, bilesiz, Suriyadaki cenk Rusiye kiriştiği zaman Başar Asad daa küçlü oldı ve, yani, bu cenk alâ devam ete, yüz biñlerce insan öldi, devam, bu ölümler devam ete ve dünya o qadar yardım bermedi. Bunı er kes añlay. Onıñ içün o dedi, siz şimdi, yani siz büyük bir iş yapasız bütün dünya içün. Yani Rusiyeniñ Ukrainadaki olacaq ki, bundan men eminim, mağlübiyeti, Rusiyeden şiddet körgen başqa ülkelerniñ, demek, bundan qurtarılmasına yol açacaq. Rusiyeden qurtarılmasına yol açacaq. Amma diger yandan ğarbiy ülkelerge baqacaq olsaq, kene de sanki dersiñ böyle bir polârizatsiya közlenile, bizge özüni dost olaraq yaqın tutqan ülkeler, bizge yardımdan menfaat qazanğan ülkeler ve atta bu savaştan menfaat qazanğan ülkeler bile mevcut olğanını is etemiz. Sizde böyle bir is barmı? Bilesizmi, bu Ya da bu normal asılda siyasette? Yoq, siyasette, halqara siyasette er bir memleket, er bir devlet kendi menfaatını baqacaq, bu şart. Yani siz özüñiz, yani kendi sağlığına baqacaqsız, yani bu siziñ içün bu temel bir şey. Em de halqara siyasette aynı temel bir şey, kendi menfaatını. Başqa bir yani argument sizge ketireyim. Çünki men bellesem, eger bu Rusiyeniñ propagandası böyle bir mesajnen kele, baqıñız, bu Ukraina qolunen, Ukrainanıñ insanıñ yaşayışınen Batı ülkeler kendi menfaatını çıqara. Bu kerçekten rus narrativ. Bunı men er, meselâ, Dohada olğanda bazı ülkelerden pek açıqça eşittim. Biz de deymiz, tabiy ki, bekim, tabiy ki, bekim, öyle ola bilir, şimdi biz bunı qonuşmacamız, amma bizim içün bu ekzistensional bir savaş. Çünki bizim içün yeñmek, yaşayışın, yani, sal, yani, qorçalamaq, bu bizim içün şart. Yani bu Ukraina eñ başından, 2014 seneden bilesiz, diplomatik araçların çalıştırmasını pek çoq küç berdi. Yani er daim Minsk format, muzakereler, qonuşmalar, keliñiz bu masada oturayıq, başqa masada oturayıq, bunı baqayıq, başqa şeyni baqayıq. Yani açıqça dey edi, biz savaş istemeymiz, yani biz cenkleşmege istememiz, biz yani Agressiv bir memleket degilmiz, amma Rossiya, yani yine de pıçaqladı. 24 şubat ayında yine de ekinci kere pıçaqladı ve biz bunı añlatmağa çalışamız. Bu bizim insanlarımız içün fenomenal bir şey. Baqıñız şimdi, askerimiz bir million qadar. Adiy insanlar dobrovoltsı olaraq askerlikke kettiler. Yani biznesten, yani qaydan baqmasañ, Rusiyede öyle degil. Çünki bizim insanlarımız adaletniñ, yani buna köre savaş, savaşnı devam eteler. Em de bu büyük bir küç, men bellesem. Onıñ içün biz alâ tireniş şekilde, yani alâ devam etemiz ve men eminim, yani em de arzum öyle bar, büyük bir arzum, yenecemiz ki. Onıñ içün şimdi yani baqsaq, kendi menfaatlar, bu normal. Men bellesem, bazı ülkeler, meselâ, sanktsiyalarnı baqsañız, yaptırım, olar bu menfaatına qarşı çıqalar. Yani çünki şimdi yani bazı ülkeler, Batı memleketler bu pazarlığını devam etse ediler, millionlarca, milliardlarca qazanar ediler, amma toqtatalar. Yani bu, bu fakt. Bunı da köremiz. Onıñ içün bekim ideal degil, tabiy ki, çünki, meselâ, biz bazı ülkelerni alsaq, ne demek ülke? Anda pek çoq tesir gruppalar, öyle mümkün, yani söylemege mümkün. Bazı insanlar, bazı iş adamlar, em de bazı iş adamlar kendi menfaatını kerçekleştirmek içün er bir taraftan basqı qoyalar kendi akimiyetleri, meselâ. Amma Toplam olaraq, genel olaraq bu başarısız. Yani çünki men bellesem, bu iç bir zaman körmegen şekilde Rossiyağa basqı bereler, iş adamlar çıqalar, yani dünyada belli markalar çıqalar, yaptırım devam ete, sanktsiyonnaya siyasiy, yani sanktsionnaya politika devam ete. Em de bizim maqsadımız, yani diplomatiya olaraq, bunı devam ettirmege ve daa küçlü şekilde körsetmege. Rus narrativlerini qırmaq zorunda qalğanıñız angi ülkeler bar, ayta bilesiñizmi? Yoq, ayta bilmem. Yani, men belesem, Batı dünyada, yani Amerika, transatlantik diyarı ve Avropa diyarı bunı artıq añlay. Anda añlatmağa, yani, o qadar çoq küç vermege kerek degil, çünki onlar artıq, nasıl dedim ki, Rusiyeniñ aqiqiy yüzüni kördiler. Başqa ülkelerde, meselâ, Afrika, Latin Amerikada, tabiiy, anda çalışmamıznı daa küçleştirmege bizim içün şart. Şimdi, meselâ, Qırım platformanı baqsaq, baqıñız, bilesiz, 60 ülke qatıldı. Seviye daa küçlü oldı, yani daa yüksek seviyede qatıldılar, 17 cumhurbaşqan, 20 başbaqan, bir prints, soñ qalğanını nazirler, savunma nazirler ve dış işler nazirleri qatıldı. Yani kerçekten büyük bir seviye, Latin Amerikadan, Afrikadan qatıldılar bazı ülkeler. Rossiya, yani Rusiye, Bir qaç afta evel, yani çünki tek bir ay edi bizde, Cumhurbaşqanımız öyle bir qarar aldı ki, mutlaqa bu zirveni yapamız, onlayn formatında yapamız, em bizim içün tek bir ay azırlıqlarğa edi. Em Rusiye bu ayın, bu ay devamında kene de öyle bir çoq diqqatlı şekilde memleketler iştirak etmemesini başurdı. Şimdi Qırım platforması em birinci sammiti, em de ekinci şimdi tedbiri ğayet muvafaqiyetli şekilde keçkenini aytmağa mümkün ki, zaten Qırım işğal etilgeninden bu yana eñ böyle müim Qırım ile bağlı adiseler bu Qırım mitingi, Qırım ablukası ve Qırım platforması oldı ve episi de qırımtatarlarnıñ teşebbüsi ile yapılğan tedbirler sırasına kirdi. Amma aynı zamanda Ukraina, demek, mertebesinde eñ büyük böyle bir muvafaqiyetke irişken insan olaraq sizden halqımız em bizler çoq ğururlanamız. Ve faqat bu Qırım platformasında siziñ çıqışıñıznıñ olmaması bizni çoq üzdü ve bizni çoq raatsızlattı. Sadece sizniñ degil ve atta Bizim prezidentimiz Refat ağa Çubarovnıñ da. Ne içün böyle oldı? Bu tabiiy bir, normal bir şey, çünki subordinatsiya bütün devlet, iç bir, yani er bir devlet sistemasında subordinatsiya bar. Şimdi bu platforma öyle başarılı olmasını, tabiiy ki, cumhurbaşqan teşebbüs olaraq kösterdik ve bu er bir memleketlerde tabiiy bir şey. Bilesiz, yani menim şahsiy ikâyeni, men onı yani sır kibi tutmayım. Men mında çalışmazdan evel nazirim maña büyükelçi bir görev teklif etti. Men de qabul ettim. Bir qaç ay devamında beklegen edim. O bir kün meni çağıra ve dey, Baq, ne qadar da beklemesini bilmemiz, amma men şimdi kendim içün taqıma muavin qıdıram, eger isteseñ, sen de qatıl, qoşul, yani taqımıma. Men de artıq bu informatsion nazirlikte çalıştım, yani bilesiz, 24 saat çalışasıñ, maaş tarafından, yani devlet görevi pek çoq para ketirmey. Men dedim, baq, men kerçekten biraz yaşayışım da deñiştirmege istedim ve geştalt qapatmağa, çünki er, yani oqumaz, oquma, universitetten qadar büyükelçi olaraq olmağa istey edim. Amma tek bir arızum bar, O dey, nasıl arzum bar? Men dedim, bu Qırım platforma. Añlat. Oturdım, oña bir qaç, yani on beş daqqa añlattım, çünki men onı bu ğaye, böyle bir fikir, istek eki yıl evel doğuldı. Men mında başqa bir görevde keldim, işdaşlarıma bunı, bu konseptni körsettim, amma maalesef ve afsus ki, Bu Qırım platforma doğulmadı o zamanlar. Em de men dedim, eger sen maña yardım etseñ bu platformanı kerçekleştirmege, men mıtlaqa seniñ taqımına qatılırım. Em de öyle oldı, o da tabiiy yaparsıñ, yani çünki em de Cumhurbaşqan bunı çoq ister. Oña bu konseptni añlattıq, o da dedi, super, yapamız. Em tabiiy ki, sen onı, yani Cumhurbaşqan olmasa edi, onıñ seviyesi o qadar yüksek olmazdı, çünki, meselâ, şimdi ekinci zirve o qadar başarılı olmasını içün o, Özü aftada bir qaç kere özüniñ işdaşlarına, başqa memleketlerniñ liderlerine devamlı şekilde telefon açıp, davet ete edi. Onıñ Yani içün o da soraym, çoq yani küç berdi. Qırım platforması siziñ bir evlâdıñız. E, Kanada. Ve siziñ anda çıqışta bulunmağanıñız bizni üzdü, dep Yoq, ayttım. baqıñız, o, sen onı doğasıñ, e, anne olaraq, anası olaraq, amma o, soñ özüñ yaşayışnen yaşay, öse, Sen de onı balaçıqqa kibi ğururlanıp baqasıñ. Kerçekten, menim içün bu büyük ğurur. Men özüme bir galoçka qoydım artıq ki, bu görevde, bu vazifede, yani büyük bir tesir tek bizim halqımızğa degil, amma bütün Ukraina memleketke ve eminim Qırımıñ kelecegine yaptım artıq. Onıñ içün, yani bu da geştalt qapatıldı. Üzülmedim, ğururnen baqtım. Şimdi bilesiz, başqa bir sammit biz azırlıymız. Bu parlamento sammitin oktâbr soñunda Zagrebde, Horvatiyanıñ başkentisinde keçecek. Anda, eminim, em de Rifat ağamızğa söz vermege imkân olacaq, em belkim de men de çıqışta bulunarım. Bekleycekmiz. Ve Qırım meselesi etrafında daa bir qaç sualim bar, ki Qırım platforması Qırımnıñ diplomatik yollarnen işğalden qurtarıluvını taqip etken bir tedbir olaraq qurulğan edi ve faqat şimdi siyasiy, askeriy analizlerge baqacaq olsaq ve atta yöneticilerimizniñ bergen intervyularına baqacaq olsaq, Qırım da dail olmaq üzere, demek bu cenk neticesinde topraqlarımıznı azat etecekmiz dep aytalar. Bu demek ola ki, Qırımnı da arbiy yolnen keri qaytarmaq kibi maqsatlarmı mevcut? Farqlı maqsat, yani maqsat bir. Bizge, yani er bir, yani Ukraina yönetim sistemasına, bizge dahil, maqsat bir, Ukraina egemenligini ve topraq bütünligini qurtarmaq ve bizim topraqlarımız keri almaq. Bu maqsatnı kerçekleştirmek içün, tabiy ki, farqlı yollarnen adalacamız, em askeriy, em diplomatik. Yani bu, bir-birini öldürgen, yani yollar degil. Şimdi bir yolnen ketemiz, başqa yolnen ketemiz. Yani er bir elimizde olan kartnen oynacamız, er bir elimizde olan araçın çalıştıracamız. Em de, tabiy, siyasiy basqı ve diplomatik basqı devam etecek. Qırım platforma, bilesiz, eñ başından bu diplomatik Siyasiy yolğa, yani öyle, yani qapı aça edi. Şimdi askeriy bu savaş, tabiy ki, kontseptsiyanı, yani deñiştirmedi, amma diyelim ki, er kes añlay ki, şimdiki vaziyette topraqların qaytarmasını büyük ihtimalla askeriy şekilde olacaq. Amma ekinci taraftan, çünki bu tek konventsion savaş degil, yani konventsion fiziksel demek, yani tek mına bizim askerlerimiz. Altıpatlarnen anda-mında çapqalap tek savaş degil, şimdi bu gibrid savaşlar başlandı. Bu yirmi birinci asırıñ savaşları daa kompleks, daa çoq, yani kreativ degil de, amma daa çoq zemaneviy, zemaneviy ve insanlar iç bir zaman körmegen şekilde keçe. İnformatsion saada, migratsiya, energiya, yani energetika, er bir şey, er bir araçlar qullana demek mümkün. Onıñ içün şimdi tabiy ki, askeriy yol bu eñ esas, amma başqa taraftan, yani biz de diplomatlar olaraq ülkelernen laf etip, başqa yollar qıdıracamız. Em bilesiz, er bir savaş niayet ve sonuçta muzakere ile bite. Onı soracaq edim, Putinnen muzakereler ne vaqıt mümkün? Şimdi azır degiller, yani bilesiz, olar kendini, özlerini eñ küçlü bir diyar, eñ küçlü bir ülke kibi köreler, amma endi bu mif olaraq köremiz, em de başqa ülkeler bunı köre. Bu dünyanıñ ekinci eñ büyük askerin, yani asker küçü olğanını bu mif öldürildi artıq. Bu pek müim bir noqta. Kerçekten pek müim bir noqta. Ekinci, şimdi olar, oların muzakerege oturtmaq içün, bilesiz, onlarnıñ felsefesi, olar tek küçüni añlaylar. Sen, yani diplomatik şekilde olarnen otursañ, laf etmege çalışsañ, olar bunı zayıflıq kibi añlacaqlar, zayıf olğanını tüşünecekler. Onıñ içün biraz daa küçlü olmalımız, em de askeriy, em de dünya basqısıñ tarafından daa küçlü olsaq, o zaman azır olacaqlar. Ne zaman olacağını büyük bir sual. Bazı analiz, bazı planlar bar, amma men onı açıqça söylep olamam, afsus. Ve soñki sualim Türkiye. Türkiye Cumhuriyetiniñ siyaseti ki, bu muzakereler meselesinde eñ faal olğan devlet devlet bu Türkiye Cumhuriyeti ve faqat bazıları dey ki, Türkiyeniñ bu opportunistik siyaseti zarar bere bile. Siz nasıl tüşünesiz? Şimdi nakit diplomatiyası, nakit çovnikova diplomatiya anda-mında. Tabiy ki, olar mediatorskuyu funktsiyu, mediator olaraq, ortaq olaraq şimdi kendini kösterdiler ve tabiy ki, biz onlar içün, yani kerçekten olarnıñ destek bizim içün çoq müimdir ve minnetdarız. Bunı soñsuz qadar türk ortaqlarımızğa ayta turamız. Ekinci, bu, bu da sır degil, onlarnıñ sisteması opportunistik, çünki ilk önce iqtisadiyat ve iqtisadiy menfaatları, yani para, para küçü. Ondan soñ iqtisadiyat küçlü olsa, tabiy ki, başqa tesirleri de daa küçlü ola ve bunı onlar, yani biz bunı añlap, yani oğraşamız ve ilişkilerimiz, bağlarımıznı quramız, bunı añlap quramız. Türkiyeniñ rolü Şimdi men bellesem, em de bu savaş bitmesini sualde pek büyük olacaq. Çünki Batı ülkelernen Putin iç bir kontakt qurmağa istemey, bunı da köremiz. Cumhurbaşqan Tayyip Recep Erdoğan ile kontaktları bar, em bunı, sağ olsun, Ukraina da qullana bazı hassas suallerni qonuşmaq içün. Bu pencereni qapatmağa mümkün degil. Amma başqa taraftan, tabiy ki, yani bu da mantıqlı bir şey, olar em mında, yani em bir taraf, em ekinci tarafnen qonuşmaq içün, tabiy, onlardan 100% mına tek biz istegenini yapmasını beklemege mümkün degil. Çoq sağ oluñız, Emine hanım, büyükten-büyük teşekkürler bizge bu imkânnı bağışlağanıñız ve suallerimizge cevap bergeniñiz içün. Soñ olaraq aytmağa istegeniñiz bir şey barmı? Yani, menim tek bir istegen şeyim bar. Mende, meselâ, men işdeşlerimnen körüşkende soraylar maña, seniñ arzuñ ne? Mına Qırım platforma kerçekleşti, köremiz, Çoq, yani faal, areketli, maşşalla, amma insan olaraq, qadın olaraq ne istersiñ? Men deyim, mende küçücik bir arzum bar. Men, anam, babam on yıl devamında Kerçte ev qura ediler. Men de bala olaraq bu qurulışın, yani ortasında edim. Emme bu anam, babamnıñ evin pek çoq severim. Men, yani öz evim alâ. duyam. Em de öyle bir arzum, anda bir saba anama, babama qave pişirip, balalarımnen, ailemnen, soy-soplarnen, qorantamnen körüşmege, quçaqlaşmağa, sırlaşmağa ve Qırımıñ kelecegini laf etmege. Amma men bellesem, bizim memleketimizin, bizim topraqlarımızın kelecegi güzel olacaq. Em de men eminim ki, er kes böyle mantıqnen tüşünse ki, nasıl tesir er bir insan yapa bile, milletimiz içün de bu pek müim añlamağa, yani qırımtatarlar içün pek müim añlamağa, olar anda öyle bir Olar, yani vaqıt kelgende olardan areket beklenilecek. Çünki, bilesiz, bağımsız olmaq içün, egemenligini qorumaq içün mutlaqa şimdi Ukraina yaşayışlarını bere, Ukraina insanlar öleler, Ukraina askerler öleler. Şimdi Qırımnıñ kelecegini sual qoyulsa ve Qırımnıñ kelecegini tüşünsek, mutlaqa qırımtatarlardan areket beklecekler. Buna da biz azır olmalımız. İnşallah, arzularıñız ve niyetlerimiz umumen beraber yerine kelir. Teşekkürler. Sağ oluñız. Musafirimiz Ukraina Tış işleri naziriniñ birinci muavini Emine hanım Ceppar edi. ATRli oluñız.